Hebdomas Saturnales erat. Clemens in templo dei Saturni cum cateris catera Saturni saepe cenabat. Quondam ubi a templo in quo cenaverat, damnum redebat. Amicum conspexit accurentem. Amicus clamabat: Taberna ardet, taberna tua ardet! Tabernam tuam diperunt iudices et operae eius viri valvas evellentes vitrum frangentes. Tabernam incendiis fuge, fuge ex urbe. Iudices te interficere vult, numerae Epiriscae resistens potest. Clemens tamen non fugit, sed ad tabernam quam celerrime contendit. Postquam illic advenit, pro taberna stabat immotus, valvas evolsas tabernam direptam vidit. Iudices extra tabernam cum operaeis agipilis stabat ridebatque. Iudices cachinnans: Mi tulsi me, inquit. Non te de hac via mono. Non amicos habes quos vocare potes? Cur absunt? Fortasse sapientores sunt quam tu. Clemens summa cum tranquillitate ei respondit: Absunt amici, sed di me servare possunt. Di homines scelestos ponere solent. Iudices iratissimus: Quid dices? inquit. Tum mihi ita dicere audes? Tum iudices operaeis signum dedit. Statim quattuor agipii effustis vibrabant, Clementi appropinquabant. Clemens constitit. Via in qua stabat erat deserta. Tabernae perterriri spectabat. Omnes inviti Clementem deseruerunt, simulque iudices et operae advenerunt. Ito Saturnus apparuit. Furcifer, quid agis? Saturnus ad iudicem clamavit. Omnes consternabant, et iudices erat perterritus. Unus de operaeis agipiis Saturnum inquirere temptavit, sed Saturnus situs ambuluavit. Tum Saturnus agipem tetigit, qui genibus suis procubuit. Iudices commovebat. Saturnum spectare noluit. Iudices exfugere temptavit, sed ambulare non poterat. Ito ignis in taberna Clementis ditescit. Tabernae suos tabernas exerunt et iudicem spectaverunt. Saturnus iudico nuntium dedit, et Clementi magnam pecuniam tradit. Tum Saturnus exit et nix defluere incepit. Peculium Saturnales est! Clemens clamavit. Omnes clamaverunt: Io, io, Saturnalia! Saturnalia!